Rimeikapta ithum katongali Kasā Akhava Varivarali ngasotmida, ningkashi mida lei. Hikathā khamathā atam ithumli samphang khangasakwui vang ithum katonga ningkashi misei. Maramva, aja ngathor ithum ringphālāk eina Varivarana somida Khamlang khu kala church Varivarana semkāmida, ya kate khamatei khamathā ngathor zimiksho hili ithum Varivarali masot khami khokharum samphangda lei. Rāzang kahaiya saikorali iwui ringkaphā kala shimkhurwui ringkaphā Jishu Khristawui mingli salam mida lei. Khayāshi ngailāk kahai local wui pastor kala deacon bing, khuwui awunga hamvabing, society wui kathānabing kala khararnaobing saikorana, aja hikathā aman sakmatailāk kahaiya khararnaobingwui zimiksholi khangazanga ili hithāda fellowship ngarumkhavai program semkhami kala ngarum khangasak hi theilaga ringphā kachangkhat, kachangkhat ringphāya. Varivarana Khamlang Baptist Church li somilākranu. Hithāda khararnaobingwuili khayākashi, khararnaobingli ningkashi khayākashi amayuk sāda, hithāda pastor na thānda, ngarānda khalei, semda khalei hi theilaga kachangkhat ringphāya. Aja ithumna saklāk eina khuiki kaji hi ithumwui khararnaobing hina. Kala khararnaobingna saklāk eina khuiki kaji hi khanuithotbing, naoshinaobing hina. Ithum hi khaniwui phap katā, hiwui khaniwui relationship hi maleirarthurakha, ithumwui shimkhur, ithumwui society chi masemkārarlākmara, mamakanglākmara. Naoshinaobingna khararnaobingli aman saklāk eina khuilaga, khayāshi kathei, khayākashi, leikashi khalei chitharanli, kala khararnaobingna ithumwui naoshinaobingli aman saklāk eina khuilaga phaningkhami chitharanli, khani hiwui khangashik tharanli, ithum kachangkhat society chi, shimkhur chi, khu chi, reikasang hakkasang, chingri kahaila leilākra kaji hi mamalaihaiasei. Mamalaihaiasei. Chieina i pastor li kachungkha appreciate sāya, Ojā Khaningli. Thāda STNBA wui alungli ithum kachungkha meeting sāzaka, iwui ringkaphā pāva, naramwui pastor sāda khalei ojā hila khanuithotwuili thāda khi hāngsi do, thāda leidala mikumo hi chang, thāda ning mashoklāk kaji pastor la kathānnala khanuithotla lei, kha ning shoklāk kahaiya, thāda sāngai reireo mareo chaochao kahaiya, yaruili zangngailāk kahai, kala society semkhuingailāk kahaiya khanuithot pastor akhana da shānkhuilaga, chiwui vang i ringphāya, kala naram saikora hi kula khamahaina da mamalaihaiasei. Khamlang kaji hi iwui vangva, hithāda mai atam sāngkha mangarumthuda, naoshinaobingna makatheila kala khikha matakhak haila leisāra. Iwui vangva, iwui khu thāda phaningching kaji akha lei, leishilāka. Maramva Reverend Ojā Pranthon Chingla pamda lei, athumna khararnao sāda ithum athumwui thishurlaga, STNBA wui kashok kazang, MBC wui ithum kachungkha ngasorāya. Kala ini kachungkha thāda otsak ngarumma, kashok kazang pao phongrokchinga. Atam akhali iramli ila school hithāda lingkālaga khalei atamli ina alila program li hoda ala thalai na rākatommiya. Kha iram tarana damna ngaphum haoda, ithum hi ngatei ngateida zatthui kahai vang eina school thākahaina. Chieina thāda Ojā Pranthon Ching ithum ngasokharā hi sānghaira. Chiwui vang ringphāya, kala naramli iwui theikhamasui ngasotnao kachungkha leiya, khararnao, kha kaikhava zatthuihaira, kha aruila kachungkha leifuiya. Apam hili reikasang kachungkha, hakkasang kachungkha khuirāhaira, development kachungkha rāhaira. Chieina nathum mathālāk eina leikahai atamli 2013 14 kathāli lapai, hili Ojā Pranthon Chingwui Hill Academy School sports meet li yaothuirāmilu da akhashi chilila yaothuirāhaira. Da hithāda ringphālāka, khaung khavālila iva hili ngasāmchinga, leishilāka. 2000 wui mangāli hili Ojā Atemlong unglaga, Ojā Mark Sanglong unglaga, naramwui hili hokha katai thālaga phazang ngarumlaga ithum meeting sāi. Reverend Samuel na chithungna Executive Secretary sāsai. Ina Gypsy thaolaga phungsanga. Chieina Ojā Atemna arui chi mamalaimana hāngchinga, ina Khamlangli unglaga meeting ungsāya kaji chi, awui thāda meeting kajida chi hāngchinga, chila khamataiya akhana. Ajava development kachungkha rāhaira. Hiwui vang Varivarāli ningkashi misa. Yang kala hi matailāk eina school hi khalei vang eina naramli thāda fast grow, fast development yang hi rāda khaleina kaji mamalaiasa, mamalaihaisa. Kala ina ringphāmeikap kajiva mai school leidalei, aja ngathor Vareshiwui khokharum hili, shim hili, naoshinao, iwui nao horan, iwui ira horan, kachungkha puiting eina khalei theilaga ningli ringphāya. Hi khamataiyana. Aja ithumwui society li, aja ithumwui khuli, hi khamataiyana. Akhama ithumwui pakrang sāki kaji, akhama ithumwui nation yurli thānki kaji, akhama naramli, area li, ithumwui yurli thānki kajibing hi hili pamserda khaleina. Hikathā atam hili Varivarāwui shitkasang, kachihānwui ringkaphāwui concept, ideology chi athumwui kuingatokli masangmihaiakha, akhama ithumwui society hi khamasai ngasāki kajina. Kha aja hikathāwui atam hili Varivarāwui tui hi tipsang ngasakhaiakha, Varivarā leiya kaji hi wuklung ningli theishingkhui chao ngasakhaiakha, akhama athumna kathān chitharanli ithumwui miyur, ithumwui yur hi reisangki kajina, chingriki kajina kaji hi, hi mamalaihaiasa. Chieina ringphālāka, naoshinao kachungkha rākazang, chang, kathei samphanglaga, thāda ajawui hithāda World Elderly zimiksho mayonda khalei hi United Nation na, chang, 14 December li, 14 December 1990 li, United Nation na General Assembly li, October 1st hi International Day of Older Person da mayonra da declare sākahaina chi. 14 wui December 1990 li United Nation na khararnaobingli khayākashi phaningkhaung athumli recognize kasā sāda ithum hikathā mayonphungra da International Day of Older Person da 1990 li decision khuiya. Kala 1991 wui October 1st li mayonphoka. China khare, okathuiwui khareya khararnaobingwui zimiksho khamayon chi haophoka chang. Hiwui kakhalatva, ithang kahāngda recognize the contribution of older persons and to examine issues that affect their life. Yang, athumwui thāda sāmikahai, athumna contribute sārākahai, chili khayākashi, kala ithumna chiwui recognize kasā sāda hi khaleina kajina. Chieina 2025 achikumwui 1st October li International okathuiwui sāda mayonhaira. Kha aja pastor na, ai, ithumva Vareshina, hithāda church li mayonra da atam chi sāpaishonna. Sākhuilaga aja 5th October hili Khamlangwui sāda elder bingwui mayonmida khalei, hiwui ngarānge sāmida khalei hi theilaga kachangkhat ringphāya, ningshiya chang. Achikumwui theme pamnava, Empowering Elderly Voices for an Inclusive Future da athumna UN na theme akha mi. Yang, khararnaobingli athumwui akhon, athumwui voice hi rārāda khaleiya atam hiwui vang, chiwui vang athumna thāda hāngkhami kajina chang. Hi khu kachivali, Tangkhul khu kachivali sāngasakngaiya kha masārang kaji kachungkha lei. Iwui apam Chadon New Site Baptist Church, Chadon New Site da hoya. Chili rāpamleoda inala hithāda khararnaobingli khikha sāmiphungra da khararnaobingwui welfare akha semmilaga arui mangā vālāk eina zatdalei. Chairman, secretary, treasurer athum committee ngavāserlaga atam atamwui thāda ithumna ngachon kapai ngachonlaga ot sālaga arui mangā vālāk eina leidalei. Chadong New Site Senior Citizen Welfare Society da register la sāmilaga arui thāda teomei teomeikha ot haophokdalei. I ungkha kayā ithum chāmang rumlaga khararnaobing rālaga thāda khararchan kachungkha sāya. Ina ngasotnaobing hong kapai hong, ngachonmi kapai ngachonlaga thāda ringphālāka khararnaobing chang. Kala ithumwui government lila hāngkapai hānglaga ithum chiwui eina kangkhanāla kachungkha samphanghaira. Chieina aja ina suggestion mingaipava, leihaiakha leihaira, maleirangsākha aja naramli senior citizen hoya, shepshi eina ithumna khararnaobing kaji hi, elderly person hili senior citizen. Hi maleirangsākha Khamlang Village Senior Citizen Society da, Welfare Society da akha register sāmihaolu. Thaklāk eina register kasā saklāk machimana. Ithumnala ngachonpaira. Kamjong District li ara chiwui registration office ngavai. Hina legally ina hāngda khalei hi. Chithāda sāakha mathang mathang chiwui through eina athumna number akha register number mira. Chili chairman, secretary, treasurer, committee ngavāra, member bing ngavāra, zingkum akhawui athumwui fee ngavā, fund akha leilaga bank account shomihaolu. Iramwuiva chi sāmiser haira. Ara mathang mathang chieina thāda facility miphohaira. Prime Minister nala vaoshok haira. Senior citizen katongali kachāng akhali chiakha mira kajila arui mathang mathang pension wui chang. Akhama hikathāda hi legally kharan tharanli act na register masāakha nali recognize masāpaimana. Kha arui Khamlang Village Senior Citizen Welfare Society da register sāakha, chiwui register chiwui act eina senior citizen biwui guest house sākapai, or old age home sākapai, khangateitei apongla rāra. Chi arui eina ngaranser haoki kajina. Chieina ara ithumna government li fund kakhui tharanli, zingkum mati kathum makāakha, chiwui charter account chi masempaimana kala fund makhuipaimana chang. Chithāda mathang mathang chikathā chila chairman secretary ngavālaga khararnaobingli lumlāk eina leingasakki kajina. Chi khanuithotbingna initiative khuimiki kajina, athum chaungcha iramwui katonga chi ina sāmiya. Yang, ara office akha sākālaga, hall akha leilaga, khararnao 70 plus, 80 plus kachungkha lei iramli. Arui 80, 90 hi khaleida lei iramlila chang. Naramlila khararnao kachungkha khalei theilaga ringphai. Ram akhali, church akhali khararnaobing khalei kaji hi lumlāka. Kala sokhami kahak akhana, hi ithum mamalaiyasa chang. Kha kachikathā khuli vā chieina khararnao maleilāksā chi, thāda malumlākmana. Aruila ithumla khararnao maleikha ishāvā maleisākha ila ramli maungngaimara. Yang, kha ishāvā 85, 86 zatda lei. Thā athum kathā mati phangā khalei vang eina lumlāka kajina. Chieina achakum December li ishāvāwui 85 years kakashungwui maholāk eina ina program sāmi. Ringphālāka, ishāvāla ringphālāka. Katonga ara achā yolabingli holaga chang. Ithumna khararnaobingwui aman kasak hi. Chieina ara kam chithāda sālaga iram khararnaobing katonga ngashun rāngarokra, thāda okathuili shokda khalei khamathā mathā TV amu yangsaklaga, chāmanglaga, ringphālāk eina pamlaga, athum seihā sāngarumlaga chang, seihā sākhuilaga leikhavai da ina yang ina iramli semda lei. Yang, kha chithāda hilila, chithāda khararnaobingli saklāk eina ithumna kasā kaji hi ithum mamalaiphalungra. Chieina hili ithum khararnaobingna ning lumlāk eina leiki kaji pava khikhala jiakha, athang pa, Bible pāmiyana pāmihaira. Isaiah wui 46 wui 4 li, nathum kasār eina tangda i chi ana, kasār sham kashok eina tangda ina nathumli phungra. Ina sākakhuina, ina phungra, ina phungda huimira. Varivarana sākhamina, ina phungra jihaira da chi. Varivara ithum naonganuilaga avana avāna khamkuili ithumli phungkaphung atam tharan kayākha ringphā. Kayākha chang naoshinaobingna, zattheithei atamli, khararnaobingna, avabingna, ameibingna kaphung chi kayākha ringphākhala china. Chili ringphākhamei maleimana kajina. Lumtur eina chang ili ishāvāna, ili ishāvana, ili ishāmeina vamda lei, ili phungda lei kajiwui ringkaphā chi leiya kajina. Thākhamei eina aja khararnaobing, zingkum 70 atungli leikahai, 80, 90, 100 kashungkahai, as inaona ili, iwui shimkhurna ili chi mangachonra mamirarmana da, na discourage, disappoint sāsālapai. Vareshinao sāda, na Vareshi shimkhur akhali rāka sāda, masālākalu kaji chi, ina khararnaobingli appeal sāngai. Maramva hili, Isaiah wui 46 wui 4 li, ina phungra, nathum kasār eina tangda i chi ana, kasār sham kashok eina tangda ina nathumli phungra, ina sākakhuina, ina phungra, ina phungda huimira da, Varivarana ngashithaida lei. Leikashiya khararnaobing, ishāvā horang, ishāva horang, ani awo horang, nathum ning mateongasaklāk, mateohailākalu. Kala khanuithotbing ning mateongasakpailākmana. Varivarana hili ngashit kahai chi ithum mamalaihaisa chang. Chieina, aruiwui First Timothy wui chapter 5 lila chang, verse 2 li hithāda hānga. Rākhamei shanaobingli nashāva thāda, kala nganuikhamei shanaobing nazarva thāda ning kathar eina phaninglu. Yang, kha matailāk eina chili 1 li kahāngpa chiya, rākhameiya mili makaharlu. Yang, kha nashāvāli kapo thāda hānglu. Nganuikhameibingli nachinā ngarā thāda phaninglu. First Timothy wui chapter 5 verse 1 chili, rākhameiya mili makaharlu. Hi ithum naoshinaobing, ithum khanuithotbing hi saklāk eina khuira ko, ithum hi Vareshi ko, Varivarawui tui hili ithum shurda zathaira ko. Nana leishiya, nana chi sāmiya da, tarākha sāla nashāva, nashāvāli, awo ayili, kaharlaga, khararlaga, ning sāzang sāsākha, china morei phungra ko. Kala china sokhami masamphang ngayaomara ko. Chiwui vang eina hili First Timothy wui 5 wui 1 li kahāng chi mamalaihaisa. Rākhameiya mili makaharlu, kha navāli kapo thāda hānglu. Nganuikhameibingli nachinā ngarā thāda phaninglu. Ithum Varivarawui tui hi chang, hi khamataiya ko, Varivarawui tui hi ithum saklāk eina khuisa. Kala Job wui athang pākahai thai Job wui chapter 12 wui verse 12 lila, thangkhamei hi khararnaobingwuili lei, kala rarmamān akha theikhuimamānna. Chi. Yanglu, chieina athang ina kahāng chi, relationship hi khararnaobing eina khanuithot, naoshinaobingwui relation hi, aja Tangkhulli, Tangkhulwui society li, danger sālāk kahai, ithumli gap hānglāk kahai, ithumli kashoi akha chiva, ava avā eina naongarābingwui relationship makhamathā. Pamngarumlaga ringphālāk eina manangarumlaga khararchan sākhangarum, free sālāk eina makhalei ngavā ko. Kaikhana khararnaona jiakha thāda yamkathui, khararnaowui ngalemli mapamngailāk kaji. Khararnao kaikhana thāda naoshinaolila mangarumkatheila leisāra. Kha naoshinao kachungkhana, khanuithot kachungkhana khararnaona jiakha, ava khararnaona da chi masāpaimana. Iva nganuilāk eina shimpāna, nganuilāk eina i society li zanga kathānna sāya, shimkhurwui responsible phungkāya. Khararnaobing mangli ngasolaga rai. Ili rarkhamei zingkum 10 maku chang. Chieina ida hithāda yaruili kazang eina khararnao kachungkhali ngasorai. Aruila khararnao kachungkhali ngasoya. Chiwui ringkaphā, chiwui sheba kasā chang. Ara Ojā Rishanglong, Ojā Reverend Ayui, Ojā Shanreihan, Ojā Muivahwui avā, amei, Ojā Shoprong, Ojā Makanmi, Ojā Minthing, Ojā Shangkahao. Hithāda khararnaobing mangli Imphalli thāda ngasolaga, chāmangarumlaga ina athumwui sheba sāmi zata. Aruila Reverend Ayui, 106, zingkum 100 apā 6 zatdalei. Mathālāk eina matuifuya, kha kazat do mazatthura chang. Thā ini kachāng kachida thāda samphangchinga, ina yaothui sāvālaga, seihā sāngarumchinga, kayākha ringphā. Hithāda khararnaobingli ngasolaga rāya. Chiwui ringkaphā chi leiya. Yang, kha ina hāngngaipa Job wui 12 wui 12 li kahāng chi, ithum mamalaiasa. Thangkhamei hi khararnaobingwuili lei. Kala rarmamān akha theikhuimamāna. Thangkhamei hi khararnaobingwuili lei da Varivarana, Varivarawui tui china hānghaira da. Thākha ithum khanuithotbing thangkhamei samphangngaiakha, ningchāngakha, thangkhameiya mi ngasāngaiakha, na khipāli ngasora khala, khipāli ngashitra khala kajina. Khararnaobing chili thangkhamei khaleiwui kakhalatpava, rarkāhaoda experience katonga nana makathei thotchan, khararchan, kashok kazang ava theikahaiyana ji. Chieina awuili lei chi leiserda khaleina. Nana mai lairiknao, angkava, maths va, atu adava, English va theimeisālapai. Kha mirin kharing kharawui, ithumwui mirin shonzāwui, Vareshi kasāwui mirin shonzāliva, awuili leiserda khaleina. Ana theimeikharda khaleina. Chieina naoshinaobing, khararnaobingli, khararnaobingli paida makhuipailākmara. Aman saklāk eina khuira ko. Aman saklāk eina khuira kho. Chieina athei ina hānghumhaola chang, aja ithumwui society li, khu kachungkha naramli maleisālapai, maleiaranu, kha ila atam akhali, thāda crusade wui speaker la sā, yaruiwui khikhala sāla zatdalei, aruila zatdalei, apam ngatei ngateida ithum thāda social activist sā kasāda, apam, apong kachungkhali matui zatdalei. Hikathāwui gathering li, church li, khuli vāzanglaga chang, ina ning sāchimeikap kaji kachungkha lei. Shim chungli vāzanglaga vākasā tharanli, ava avā chieina nao leida khaleiya shimkhurnao chi maphazā khangarum, seihā masā khangarum, atam chāda mapi khangarum, anaona kali zatli, kali vāli chi mathei kaji. Avana avāna phazārihaora, naona phazāra. Avā chinala naoli thāda katharing khalei thāda, anao makhaning thāda, hithāsei, hithāsei, free sāla mangahānkharar. Shimli pamrumlaga, meiphunli pamrumlaga, roomli pamrumlaga, shimkhurwui kashok kazā mangasan khangarum. Avāvana anaongarā chili mathāda awui experience thangkhamei kathem chi hāngkhami makhalei, hāngmiki kajiwui, chiwui thāda gap leikahai. Naongarābingnala yaron kaphāhaira chieina, ai ila yaron phāhaira. I lairik teo themhaira chieina, ishāva, ishāvā, darkar masāmana, athum khikha makatheiya mina, ABC makatheiya mina da, light sālāk eina khuilaga chang, avā avāli, rālu hithāda ngasansei thāda, thāda, chikathā pam khangarum, chithā khararchan sā khangarum. Makhalei hi, Tangkhul Vareshi shim, Vareshi ngasāsālala aja Tangkhulli hi maleithura kho. Ara hiwui makhaleiwui factor, hiwui kazāt china khi sākhala jiakha, yang, khi sākhala jiakha, Vareshi rinli tarākha spoil sāi. Avāva kaikhana zangmang zatlaga thāda zat yaothui zat chang, church la makāmara. Anaongarā kaikhana church kāngailāk eina kāra, avāli, avali, avāli yanglaga khayak haida, avāvawui otsak mai, vaishi haida, yaruili makazang naoshinao kachungkha leihaira kho. Naongarā kaikhana kahāng manganāmada church kālu chieina makāthu, mamanglu chieina mangzat phāphā kahaina, avāngarā kaikhana anao chili yanglaga, yarui rinli kazang chi tanhaoda, shimli thāda sākha pamlaga, mirin chi ngateithui kahai. Hi leilāk kho, chieina hi kajiwui eina rākhala jiakha relationship chi ithum mathāda maleikharar. Vareshi hiva relationship hina khamataiya kho. Preigaharla relationship maleiakha shimkhur chi mamakanglākmana. Ringkaphā masamphangngaihaomana. Chāmlala, thailala, khikha maleisālala, Vareshi shimkhur akhali preigahar relationship mathālāk eina khalei mirin chili kahao khamei maleimana. Kasā theimang naisāsālala, seihā sākhuilaga ringphālāk eina phazā khangarumwui ringkaphā. Hoksā hāngngai, khai hāngngai, building shim sāhai, car khamathā leilala, zangmanglaga, preigahar chi mamang shaolaga, seihā masāngarumla, phazā khangarum tharanli, zāthi mazanglākmana jida. Chieina anaongarāna kali zatli kaji, mirin chi chili malaihaora. Chiwui shimkhur mirin chi kathāda rāmarao. Daolang khamathāli AC sangla maleisālala, preigahar leishilāk kahaiwui relationship china, ngayā kapi chi thāda sālaga kapi tharan, ringkaphā chi kathā marao. Kha problem kachungkha create sālaga, yao, shim building tola sālaga, AC sanghailala, raohailala, mapiapaimana jida. Preigahar makazāwui. Broken life, broken family hili, aja research kasā tharan, okathuili hili sakkhamei maleimana. Chiwui vang eina aja, mi kakhanang kakazā kachung, mi kachungkha hi khi eina, depression eina kazālaga, yao, depression eina kachungkha hospital li ngahālaga mangahākhuirala, ari sailala marai, mapipailākmada ari sailala, hikathā society kachungkha leikahaina. Khiwui vang eina khala relationship broken sākahai. Aja khararnaobing eina khanuithotbing, ithum relationship broken sāhaiakha church hi, khu hi mamakanglākmara. Kha nana, nawui mirinli khanuithotbing, katamnaobing, naoshinaobing, avā avāli nana relationship mathāda zatda leilakha eina tangda, as long as you live, as long as you walk, you will get blessing. Abundant blessing. Na sokhami kahaka samphangra ko. Relationship chi mathāda leilakha eina tangda, chieina mi katongali relationship mathālāk eina leilaga okthuithei khavai sāki kajina. Atam chili, mibingna yuishida yangshida tarākha matuisālapai. But don't care. Nawui determination chili focus sālu. Nawui lairik tamda khalei, shida khalei chili focus sālu. Nawui ava avā khararnaobingli kathāda na ringphākhavai sāra khala, nali trust leikhavai sāra khala chi, yo, na hotnālu. Chipa china khamataiya kho, naoshinaobing. Chi khamataiya kho, ili ava avāna kathāda trust sāra khala kaji chi hotnāki kajina. Chieina relationship hi khamataiyana. Trust maleithura kha, nali nashāva nashāvāna shitkasang chi vāthaiakha, na khikhala masārarmara, masāpaimara, nawui ot mission katonga fail sāra. Kha nali khararnaobingna, kala nashāva nashāvāna nali trust leida leilakha eina tangda, nawui ot mangāvāra, mai khayā kakā samphangshokra. Hi hāngngai chang. Chieina nganuilaga i langkasowui tui maningmana. Chamlāka, chotlāka eina ila ringkāya. Kha Sunday school li khavā thaona leilāk kahai naoshinao akha sāsai. Laa sāsangsei jiakha mangāli thāda shoka. Drama ngareosei jiakha ithum front li zatlaga khararnaobingna leishilāka. Khararnaobingwui kahāng nganāda ot kasoda chang thāda i ringkāya. Iwui shimkhurlila avana avāna leishilāka. Ishāvana ili leishilāka. Khiwuivang, kakaso, ot kaso katonga hi thāda thaklāk eina sā. Aja hi sāsālu inao. Ishi shanao khararnaobing shimpan thuiser hao. Ithum nganuilāk eina shimkhurra, ishāvali na ngachonlaga, shim wai teihaisālu, tara tāsanghaisālu, thing chi khikha sāhaisālu, horchak horchakda sā chieina, ishāvana hāngchinga. Khangateiva chi mathāma, ali chi sālu jiakha horchak horchak sāhaida, ishāvana ili trust leilāka, shitsanglāka chang. Ishāva nganuilāk eina thihaowa. Kha shitsanglāka, trust leilāka, khiwuivangla jiakha, iniwui relationship china. Yang, zat hānglala ava ngalemli pamlaga khararchan sāi. Kayākha ringphā. Tantak vālala ngasolaga, avawui athishurlaga ana khararchan kachungkha sāchithei. Aja khanuithot kachungkhana khararnaowui ngalemli, avāvāwui ngalemli, mapam khalem, mapam khangai, kachungkha leiya kajina. Chibing chi, mirin success masāmara kho. Chieina iwui shimkhur ngasotnao, ngasakhai akhana hānga. Varena shimpanlaga chotlāk kahai mirinli ringkā sālala, Varena somida ili mavātngasakmana. Ringphālāk eina Varena khangkāmida, kachungkha Varena somida, miracle kachungkha sāya. Okathui kakui samphanga. Iwui shimkhur, iwui naongarā mirinli, chara katā thāda, chotlāk eina ringkhanga mirin masamphangngasakmana. Preigaharli ini ngazanglāklala seihā sālaga kazat tharan chang, hiwui sokhami. Chieina, hi avana ningyāng khaung vang, avawui kahāng khanganā vang, na sokhami samkaphangna da, avawui, ishāvawui ngasotnao kaikhana ili hānga. Ringphālāka chang. Chithāda sāda, ishāvā, ishāva kānthuihaoda chithāi. Saklāk eina, ina maleilala iwui best khuishoklaga, sālaga, rāmamanda okthui rāmamanlaga. Arui 86 years kāhailala, ishāvā phasā mathālāk eina, kakazā kakhanang maleila, iwui tang chili kuilaga, church li vālaga, ngazin kachida seihā sālaga leidalei. Ina chi ungtheilaga, ningyāng unglāka. Ana ithumwui vang seihā sāmichinga chang, chiwui vang ithumla sāshapda khalei. Aja 86 years kāhailala, ishāvāna church li ngayā kachida seihā vāsāmidalei. Ringphānāya, pingpanglāk eina, ishāvāwui amei pā chila leidalei fui. Ala panglāk eina lei fui. Chiwui kharar pā chila 93, 4, 5 plus zatdalei. Khangsui singlala arui ringdalei. Ishāvāwui agato pā chila ringserdalei fui. Iramli ishāvāwui chinaongarā, mayarnao mati khaleina. Shanao khalei sā chiva khanuilaga thikahaina. Mayarnao mati hi khipākha sākachi maleila, arui pangpinglāk eina, zingkum 80 kāserlaga, mi mati, chinaongarā mati panglāk eina, mikla thei, akhanāla shālaga leida khalei hi iwui shimkhur akhana. Ringphālāk iva chiwui vang ringphāya, kashāng kharei chi makahaomana. Kha, kachikathā shimkhur kachikathāliva amei agato zathaira, akhamang leikasā, chithāda leikasā, awui thotlābing, ishāvā khararwui thotlābing kānthuiser haira. Ishāvāwui thotlā kachungkha okathui kānthuihaira kajina. Kha iwui shimkhurli ishāvāwui chinaongarā mati hi pingpanglāk eina akhana 95 zatdalei. Akhana 87, 88 zatdalei. Ishāvāna 86 zatdalei. Ishāvāwui agatona 80 kāzanghaira. Thāda mayar mati chi, arui linglāk eina iwui apam chili, ram chili, kapam chi theilaga, ringphālāka, i ungkha, thāda yaothui vālaga samphang, khararchan samphanga, iwui ngalemli kapambing chili. Khikha maninglei, atheilu shailu da, ina biscuit kapo lomikha, ringkaphā chi chang. I ungkha thāda khamsui singlaga iwuili rāsa chāngangmang, ara kharapa chi mazarthura. Da, ina hāngda khalei pava, Varivarāwui sokhami chi, chili kahāngna. Chithāhaoda ithum shānghaowa kaji maningmana, ithemhaowa kaji maningmana. Ina hāngda khalei pava, Varivarāwui sokhami ngatei hāngngai. Yang, chieina ithum khararnaobingli relationship hi mohorhai phungmara. Leviticus pāmongshi chapter 19 wui verse 3 lila chang, nathum mi kachiva nava navāli khayāshilu, kala nathumna iwui Sabbathbing mayonlu. Hila ningkhami part akhali kazang kho. Nathum mi kachiva chi kho chi, nathum mi kachiva nava navāli khayāshilu, kala nathumna iwui Sabbathbing mayonlu. Aja nana i Vareshina, i chithāya da kachungkha sāsālala, nana nava navāli khayākashi maleithurakha, nana khararnaobingli, kasārnaobingli nana sakta makhuitheithurakha, nawui shitkasang chi, nawui mirin chi mature masāma kho, nawui thangkhamei chi mapung maphāma kho kaji hi khanuithotbing ithum saklāk eina khuisa. Exodus Shonzāwui chapter 20, verse 12 lila, ningkhami tharā chili, point aruiwui verse 12 chili chang, nava navāli khayāshilu. Kha hili sakmatailāk kahai akha zangda lei kho. Nava navāli khayāshilu, chithākha Proho nathumwui Varena khami ram chili okpaira. Chida, ara ina rākhangai point pava chang. Nathum nava navāli khayāshilu, chithākha Proho nathumwui Varena, chi. Ithumwui Proho Varena. Oh, nathumwui Proho Vare, Proho, nathumwui Varena khami ram chili okpaira. Ava avāli khayākashi, ava avāli ringphā khangasak, kasārnaobingli, khararnaobingli ningyāng khangasak, ringphā khangasak hi okkapai mirin samphang kho. Okkapai mirin samphang kho. Ringkaphā okathuili, ringkaphā kashāng khare samkaphā mang maningla, ringkaphā mang maningla chang mirin okkapai samphang kho. Hi aman sakmatailāk kahai kho. Hi aman sakmatailāk kahai kho. Hi ithum mamalaisa. Aman sakmatailāk kahai kho. Chieina Psalm wui, Laawui 91:16 chila yangsa. Ithum Laawui 91 chili, 16 chili chang, kasāngkha okpaida ina ali ningyāng ungngasakra, kala iwui huikhami ali chitheira. Yang, chiwui thili 71 wui 17, 18 lila chang, O Varivara, nganuilakhawui eina thuida nana ili tamchitheimihaira. Kala ina arui eina tangda nawui matakhak kahai otsak vaochingda lei. Chieina sārhaida kasāram kashok atamlila, O Varivara, ili horkahai masāmialu. Rāki kachi thot saikorali nawui pamshap ina mahāngseranglakha eina tangda. Yang, kala ithumwui Proverb wui chapter 16:31 lila. Yang, Chānsamwui 16:31 li kathāda kapikhala jiakha, athang pastor nala paikahai thai, pākahai thai, kuingapok thamkahai hi khayākakāwui kuihonna. Hi khangarongwui mirinli samkaphangna. Kakhalatpava kasār kala okkapai hiva Varivarawui sokhami eina samkaphangna. Kala kasār akhawui tekhamatei chang hiva khayākakāwui kuihonlāka kaji chi ithumna samphanga. Chikha 17 wui 6 lila, arar ngarāna awovawui kuihonna ji. Kala anao ngarāwui khayā avāvawui, avāva ngarāna. Hi saklāk ko. Ithumna khararnaobingli kayākha sakta khuirakhala kaji chi Proverb chapter 17 verse 6 hi akha, a hila akha ko. Ara ngarāna avāvawui kuihonna. Ya, kala anaongarāwui khayā avāvawui, avāva ngarāna. Hi saklāk eina ithum thuklāk eina machuksei. Kala 20 wui 29 chila chang, 20 wui 29 chili, yaonaobingwui tekhamatei hi athumwui yangna. Yaronnaobingwui tekhamatei hi athumwui yangna. Ithum khanuithotbingwui, naoshinaobingwui tekhamatei hi khikhala jiakha pamshap khalei hina jiko. Kha kasār sam hi khararnaowui khamathāna. Sārkahai mi akha kaji chiva, athumwui tekhamatei chiva, kasār akhawui magun, quality, equity, quantity khalei chi, chi khamathāna kajina. Kha khanuithotbingva, yang pamshap khalei china tekhamateina kajina. Sārlāk eina okkapai, kasāngkha okathui hi, chi awui tekhamateina da hānga. Chiwui vang eina, aja, naoshinaobing, kala ramnaobing, Vareshinaobing saikora, Jishu Khristawui thikashurabing saikorali, ina hāngngai pava. Ithum khararnaobing khalei kaji hi, ithumwui vangva dictionary kathā, ithumwui vangva treasury kathā ko. Nawui resources khalei kachungkha, nawui yāmguili athei arai kachungkha kakhar, nawui pukhrili khai kachungkha sanglaga nana ninglumlāk eina, iva machamlākmara, i matheilākmara, nana lui kachungkha vāsanglaga, lui kachungkha leilaga, iva lui vā leihaoda, i zākhavai mangkhavai malei, mavātmara. Akhama inaonala iwui lui hi vāra kajiwui. Nawuili resources khalei. Na khalatta nganingkashap, tolop mazāsālala, khikha maleisālala, nawuili resources khalei. Nawuili property asset khalei eina, nawui ning ringphā khangasak ning khalum thāda. Ithumwui society, ithum miyur, ithumwui mirinliva, khararnaobing hi, ithumwui property asset ko. Ithumwui treasury ko. Ithumwui lan ko. Nawui dictionary kathā ko. Nana English akha matheithura ithum achā lairik tamlaga dictionary phāklaga yangdala chang. Nana ngahānkhui khangai, nana theikhangai, khararchan, ramwui, shimkhurwui, meiphumwui, nawui khararnaobingna kathei ko. Khararnaobing maleiakha na hiwui hi, katonga na hili, nawui part hi akha fail sāhaoki kaji ko. Chiwui vang eina khararnaobing hili sakmatailāk eina sāsa. Kala sāphalungra, sāngailāk kahaina, nana khararnaobingli azat matheithura, khararnaobingli nana chi masātheithura, maringphā ngasak theithura, nawui sokhami mirinli mangayao, maleingayaoma ko, marāmara ko, leikashiya khanuithotbing. Kala khararnao, kasār sākahaiya khararnaobing katongalila ina appeal sāngai. Varena somida hiyākha opai ngasak haira ji, ningkashi Vareli michinglu. Zingkum 70 plus rākahai kajiva, Varena somi kahaina. Thākha Vareli i ningshichingra da, seihā kasā, naongarābing ararbingwui vang, society wui vang, khawui vang, seihā sākhami nathumwui ot ko. Kha aja kasārnao kaikhala, kasārnao masākathei. Thāda zingkum 70 plus, 80 kālala, society li zanglaga thāda hi, hi da matuilaga, hānglaga, khara kachuplaga chang, khanuithotbing naoshinaobing kaikhana maleikashi, machākathei, chila leikapam mamu ko. Chi background wui eina rākahaina, shimkhurwui background. Chila ithum ngasāra, chieina ina ishāvālila khara kha marakhali control sāi. Na society li, khuwui chang chai mazangluialu. Church li tatui mamatuila ara nali ngahānakha hāngmilu. Nawui china khayāshimei. Ya awo, matheithura hi pai kathā chikhala da rāngahānakha nana hāngmilu. China nawui khayāshimei. Khayākamei, legacy chi chili kahāngna. Kha, nana khararnao akhana da chithāda, chithāda hāngzat haiakha, legacy shimānhao, khamathā shimānhao. Mibingna asha awo hi pai va jihaowa. Chi maleialu da ishāvā ini ngasanchinga, ina hāngchinga, ina control la sāi. Chieina i eina khuli church li chān ngacheng rumakha, ishāvāna thuinganinghaora ji, ina theihaoda ina thuinganingrihaowa. Mani ina marakhali. Ana thuinganing haiakha, kasāngkha vāki jihaowa lecture sālaga jihaowa, da mibingna chi chi kānhao. Chieina chi ina thā sālaga ara phap tāmamān. Chiwui ringkaphāla lei. Chieina aja ithumwui khararnaona da, thāda khararnao akhawui acham aram, i kali zatra, ina khi matuira, ina khi hāngra, iwui zingkum kali zat chi, chi matheila, Tangkhulnaobing kachungkha chang. Tupi kha sanghailaga Ukhrulliva, necktie kha masailaga chang, hotel li zingkum 80 kāhailaga, cinema wui khararchan sākapam. Ngalānao, ngalā kahui khararchanla sākapamla leisāda. Hila makhalei maningma ko. Laga thāda kashokwui, okathuiwui kashok kazang politics wui chang, khabali raiwui. Da chi awui mathao maningmana. Aja i arui ithumla 50 kāhaira. Hintangda ara iwui naongarā, iwui khaleila ila ira samphang phokhaora, nao iwui nao sakzā haora, arui chang masakzāranga. For example, khanuithot thāda naoshinaowui ngalemli zanglaga ngasan sāphāphāsa kaji chi iwui ningli kathing khangachee leihaira de. Thāda maram machāla gari akhali ngalānao, ngalānui akha, thāda ngalā mathālāk kahai chang, china, china da, thāda 20, 25 tongrumla zaki kaji chila, khathingla, khangacheela leikahai de ithum. Eina ithum TV li thāda shokching haida, matuising haida, arui Imphal li, thāda ithumli, Meiteinaobingna, yur khangateina, celebrity thādala khui. Bazar tākha, office tākha, thāda shopping, arui market li vākha, ojā makapngarumsa da, thāda ngalānaobingla shokphāphā chang, athum photo kapkhangarum hi ningchānglāk china. Ipānava vai kashi kakhayak chang, thāda photo kapngarumsa kathāda bazar lila khamlaga, office lila thāda ngalānaobingla chang. Thāda chikathā chieina thāla ina kahāngpava, iwui zingkum hina thringa jidala chang, ngacheeya dala. Kha, Tangkhulwui cowboy kachungkha zingkum 80 kāhailaga tupi sanglaga chang, ina Ukhrulli theida. Necktie masālaga khamsui singlaga, leishatwui khararchan sākazat chang. Hithāla makhalei maningmako. Chi leisākha khararnaobing, khararnaobing chi masāmialu, ara khararnao akha i zingkum 70 kāhaira jiakha, ina kathāda matuira, ina khi hāngra, iwui chānhān tuihā kathāda zatra kaji hila, mikumowui zingkum athishurda zatki kajina. Zingkum athishurda ithum tui matuira, zingkum athishurda ot sāra. Chieina ina iwui naongarāli hāngchinga. Zingkum 60 lānghaiakha, 70 kāhaiakha, iva ina zatda khalei iwui profession, otpam katonga ngasāmlaga, i khao akha singlaga, Bible akha singlaga, i pao hashok zatlaga, testimony hāng zatlaga, laa kasā sākatheibing thamphunglaga i zatra ko, nathumna hi ili nganaora ko, sponsor sāra ko, da ina ishi naoli ngasan sāchinga. Kha arui yāng pamshap kateokha leida leilaga, Varivarana atam chi mida leilaga, iwui atamna da kashokna, kasāna chang. Hithāda sāshon kapai maningmana. Hithāda mikumo ina hāngda khaleipava, atam yanglaga ot sāra. I zingkum 70 kāhaira, 80 kāhaira jiakha, iwui tui matui, chānhān, ina mibingli kathāda tamchitheira, iwui ira ngarāli, ira hāli, chang, iwui khongnainaoli, iwui ira hāli, ari hāli, khi chānhaina khi sāra, kathāda deal sāra, church li kathāda khi kasāra, kaji chi, chi zingkum athishurda, chiwui khararnao, chiwui, chikathā maintain sākathei, maintenance sākathei chi, khayā kakā, khayā kashi, mina leikashi chila leipampam ko. Kathāda, i khararnaona da, iwui tui zatphungra, ina kahāng khuisangphungra da, thāda vāzang phāphā, zang phāphā, matui phāphā tuihaiakha, chila leikashi vāt ko. Khararnaobingli ina chi appeal sāngai. Chipa chi masāngasakngaimana, ithum kachichāwui zingkum, arar athishurda tui matuisa, ot sāsa, ala ot sāsa, sāchitheisa kajipa chi hāngngai. Kha matailāk eina, khararnaobingwui percentage hiva, shoida khalei hi teomei. Khanuithot ava naongarābingwui, ithum percentage na chuimeikha. Na thāda nawui mirin chi yanglu. Pharākakhuiwui eina nali choklāk eina ava avāna sheba sālaga, lairik tamngasaklaga, kachungkachāng tolop machāmana, ithumwui mirin hiva, Tangkhulwui society hiva, chang. Athei arai, mahai, thing riklaga, phunglaga, naongarābing lairik tamkhangasakna. Nawui vang eina choklāk eina hiyākha ava avāna sakta, lairik tamngasaka. Kha, naongarā kachungkhana aja, khanuithotbingna hiwui aman kasak hi matheimako. Hiwui aman kasak hi matheimako. Nashāvana, nashāvāna, chotlāk eina ngalam phaikhuilaga, ya inaola, da, mi thāda sāranu da, lupā 4000 phangā sangmiakha, Imphal li tālaga, zāphāphā, mangphā, thāda khangkarao lophāphā, a lupā 5000 katā lora da saklo hao, nashāvana kachāng akha sairan tālaga, phaikakhui pheisā chiva, na malaihao. Chieina sokhami masamphangmara ko. Matric pass sāhaira chieina, class 10, 12 kāhaira chieina, aya mobile 3000 rā maningakha masingmara da, ningai sāpam, khanuithot kachungkha lei ko. Chibing chi thangkhamei maningmako, chi masālākalu. Yao, chi masālākalu. Ina rara hāngchinga, nganuilaga Alice High School li katam atamli, aruiwui, ithumwui, rubber shoe da akha leisaiwo. Thāda kakhailala meili ruilaga khokapai chang, Nepali wui saikohombingna sangkasā shoes chi, ithum chi tonglaga school kāi. Chila akhamang chi akhali lāngda malora chi. Mirin chiwui sip kasā chi chang, singpharāli phamzanglaga, pharāla mamira, dal kg akha losanglaga, kuphaipaisina da, kateoteonao hānglaga, iwui mirinla ila chithāda ringkai. Kha ina hāngngaipava, ringkaphāpava, i church kakā marelāka. Church kantā shongaiakha rimeikapta vāzang, vāzanglaga Ukhrul UBC li, Viewland li kasai chang. Ringphālāka china. Ina sim sailāka ni, uniform akhamang sang, sang, sanglaga Saturday li suti, Sunday li ungsikhui. Iron la matakra chang, thāda aruiwui khikha, glass kahak akha leilaga chieina thāda tak, taklaga iron sālaga thāda sangzat. Zingkum peida uniform mangacheimana. Iwui ngasotnao kashāng khare kaikha office kakānaobing avāva chiwuida, ya Ukhrulli headquarter li pamhaida kashāng khare kachungkha nao zangai. Athumva lupā 10 10la thangkhali athei loshaiakha avāvana sangmi. Athumna dukanli recess atamli, half atamli, vālo shaira, vālo zā, ithumna thāda yangpamra. Athumna dress khamathā mathā aman kasak sāra, pheihop khamathā suti atamli, uniform day makhani atamli sangkāra, ithumva sangkhavai maleimada kateokha khotsang hailaga chang shoe chipa chi tongra. Phone kachar thāda akha makhangachei chi sanglaga, siklala jacket la malorarluimada second hand nao akha vālokhuilaga khamlaga, thāda kum mati phangā chi thāda Ukhrulli tamkālaga zatsai. Kha khipāna akup langliva khipāna yuihao mai khayā kakā samphanghaokhala jiakha, athang iwui ngasotnao tamkhangarunga, avāvana lumlāk eina kasā kashāng khareya, pheisā milaga dress milaga lairik tamkakābing chi, ithumwui classmate bing chi, achiva kapā khayāng kachungkha, mirin maphākhuila leila, chotlāk eina khalei. Kaikhava ari arai sailaga thikahai. Kup, leikup haira te. Leikup haira te. Kha iva ngazanglāk sālala ili Varivarana lumashanmihaida, i Varivara nali chihānra da Varivarali church kālaga seihā kasā, seihā thāda sālaga kharing marānao hili Varivarana lumashanda shichin nathum mangāli nganingkashap te. Achiva gari thaoda lei, yarui mangāli zangda lei. Ina khu kaikhali chief guest sākazat chieina iwui classmate lairik tamrum kasā, ya ojā da shoklaga, ara onna teinaba eina Varivarana ina kahāng chi chang, chiwui vang ringphālu. Ara athang ina ana phone kasang longpe, pheihop aman saklāk kahai matongkhara chi, ara ana matongra jila. Arava changkupu chi khoplaga ili shokngahān jidala chang. Iva aruiya Varivarana lumashanmihaida lupā 10,000 maku katāwui pheihopnaola tongkhaningda lei. Example, Varivarana sokhami, mina gift khamina. Ajakum i Calcutta li hithāda speech akha vākhamili, iwui ngasotnao akhana ringphānāya da shopping vāsai da shoe England wui phaolāk kahaiya shoe akha vālo chieina 25,000 mida ana lomi te. Ya. Thāda ara ayarli zatdao ina hāngda khalei pava. Ara ina chithāda chief guest vāsālaga khu chili khavā eina iwui ngasotnao lairik tamlungsābing chi, thāda sim sailāk eina, ya ojā kathāli khala chang da shokkhangahān kachungkha leiya kajina. Ina hāngda khalei pava, ina maningmana. Kha Varivarali horsanglaga kazata mibing chili Varivarana mahorhaimakho. Kha Varivara makazang mirin chiva, hunnakha ringphā sālala, shāng sālala, awon thāda shimānser haoko, phutāser haoko, ithum hi mamalaiphungra. Chieina naongarābing, leikashinaobing, avāvawui kahāng nganālu, avāvali saklāk eina khuiphungra kho. Nathumna avāvali maleishitheiakha, avāvawui kahāng manganāthuakha, nana lairik themra, i chi sāra da plan sāda khalei, phaningda khalei katonga chi aremang sāra kho. Chiwui vang eina Varivarali theishingkhuilaga, avāvali khararnaobingli relationship mathālāk eina leilaga zattheilu kajipa chi hāngngai. Aja ithum thāda lairik kachungkha mapāmana, doctorate maningmana, scholar research maningmana, PhD tamkahai maningmana. Chotlāk eina hotnā mamang ngalam phailaga lairiknao thāda tamngaina haida, kha tamkhui pāngaina haida, thāda pākhuilaga zatlaga, aja ithumli knowledge leida khalei, yarui mangāli zanglaga thāda debate li, TV li, thāda panelist sālaga zatda khalei hi khikha maningmakho. Varivarali seihā kasāwui vang eina Varivarana thāda lumashanda shichinkhami. Number two, ina khararnao kachungkhali khangasowui, chiwui wisdom, chiwui knowledge, chiwui experience kho. Athang kahāng thāda Tangkhulli kaphao kaphao, Ojā Arthur, Ojā Rishang, Ojā RV Minthing, Ojā Ayui, Ojā Shangkahao, Ojā Soprang, Ojā Makanmi zatthuihaira, Ojā Ringshi. Kha iwui khararnaobing katonga, chi thili STMB wuili Ojā Prangthouching leida lei chang, ithum Thāda, nganuilāk eina awui nao kathāna. Kha ali ngasolaga, STNB li ithum otsak ngarumma. MBC li ithum meeting vāzang. Akha sā, akha sā, thāda. Hiwui khararnaobing, ishāvā ngarāwui, ishāvā ngarābingwui thotmangli ngasolaga sheba sāzatlaga chang. Ningyāng thāda sākazatlaga athumli khararchan ngahānkhui, athumna akha hāng, athumna akha hāngla, chiwui khararchan chi collectively, thāda chang. Sākhui mamān, sākhui mamānlaga, kaja aja ina lāngaso tui maningmana. Iramnao or naramnao akha, iwui thotla akha, athumna lairik themmei sālapai. Kha, iwui thotla akha khuishoklu. Manipurwui thotchan, Nagawui thotchan, rida shokkahaiwui, association wui, khararchan pheilo kaja atamli, a mapheiralākmara. Ana half pheisālapai, 50%. Kha i 90% ina i pheishapra jina. Khiwuivangla jiakha, athang hāngda khalei khararnaobing chili, ngasorāhaida, teomeikha ina theiya kajina. Chiwuivang eina aja miwui mangāli zangshapda khaleina, kala zanglaga ot sāda khaleina. Chieina khararnaobingli saklāk eina sāphungra, khararnaobing hi ithumwui lanna, khararnaobing hi ithumwui treasury na, khararnaobing hi ithumwui resources na, khararnaobing hi ithumwui, khi do, dictionary kathāna. Khararnaobing maleithurakha, ithumwui khangatei apong ungkhavai rākhavai, ithumli knowledge ranu, wisdom ranu, maleimakho. Chieina khanuithotbing hi saklāk eina khuisa kajipa chi hāngngai. Last kupkasangli ina khararchan akha hāngngai. Lairik akha kapāli, vānao akha hi paizatsai kaja tung chili kaphung naramwui kaphung kathā hili chang. Ringphālāk eina pai, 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 pailaga ara awui atam hi kuphaoda, chothaoda, samudra ngayi akhali vāpaizangi ji. Vāpai kazang atam tharanla vānaopa china khi phaningkhala jiakha, iya, athang atungli paida leilakha khamathā apam kachungkha leiya. Ina vākhavai, vākhangai ngashan yanglaga kachungkha theifuiya. Da ana samudra ngayi chili tāngsāmlaga, kha mapaikārathu, awui atam chi kuprok kahai. Chieina ana regret sālaga, iya, athang paida leilakha, ina paiser haosi kajiva chang kaji hi, vānaopa china awui ning sāzalāk eina, ara mapaikārathuda awui atam chi kuphaida, chithāda ana hānga da, lairik akhali pākhui. Leikashiya khararnaobing, naoshinaobing, ithum mikumowui mirin hi, zat, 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 zatlaga, takta vāngasāmser haora kho. Zingkum 70, 80 kākahaibing hi, aja zingkum 40, 50 li zatda lei kasā thāda mahanungluipaimakho. Chiwuivang eina Varivarana khamathā atam milaga, naoshinaobingla, khararnaobingla, kachichāwui sāran chi atam chili, mathālāk eina, Varivarawui ningyāng ungkhavai, yaruina mibingna ningyāng ungkhavai, ithum ot sāphungra kho. Aja Tangkhulwui society li sāzatda khalei hi, khiwuivangla asho alei mathāda leilakha, yaron ngalā mathāda pingpangda leilakha, Varivarawui vang khamathā ot sāsa, masot chikat ngaiya, masot chikat kida, mi kachungkhana chishong maphaningkhui theila. Mathāda leilakha, pingpangda leilakha, hero sāzat, mangzatlaga, chungri zatlaga chang, akup langshong, 70, 60, 50 kākahaina, iya iwui phasā masāpaithura, iya iwui shimkhur masāpaithura da, ning ngateikhuilaga hankhaung, mi kachungkha lei atam chiliva maleisāthumana. Huina karhao. Awui vang khamathā kayākha sāngailala, sākhavai atam maleisāthumana. Mi kachungkha hithāda ningrei khashut eina, okathui kānthui kahai lei kho. Ngalānao akha ithum lairik tamrumsai. Laa sātheilāka. Ina ali church li laa sāsangsa da hānga. Kha mamayālākmana. Hi hāngla kuphaora atam kateokha khuihaira. Ina gospel laa tamsa, mamayālākmana. Kha sakazāli, mi kathi kasāliva ana love song kasā hi, thāda mi ningyāngna jina. Zat, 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 zatlaga ithum hi 10 kupkahaina, class 10 ngapak ngarok kahaiwui thili, naoda i ministry ungsā atam chili, mipāva chili samphanga. Atam chili awui mirin hi athang ana ringrāda khalei chieina, saklāk kahai mirin chili, agaharailila kapang thā makapang thāda pamkasā atamna. As maringphāmana sai da, seihā vāsāngarumlaga, a hi born again sālaga, as cho i thākha training vālaga iya, ara Varivarawui vang sāzat haora da, ning ngateikhuilaga training chiho china kachāng 6. Chieina kachāng 6 chi vātamlaga training chili a hi kazā hao. Kuplaga, kazālaga hanunglaga hospital li peace pam ngahāda leilakha seihā vāsāngarumlei. Chara tai, iya Ojā Shang. Ning mathimana, ningngai manaiya. Iya phaninglala ma, Phaningsangkhavai maleimanei, mapiwapaimanei, maphazāpaimanei. Ya, awui mirin chi kuphairasai. Atam akhali nana laa sāsei, church kāsei, gospel wui laa sāsei da kasā chili ina yes da mayāsāsi kaja, aja iwui mirin, iwui cross hithāda maphungsāmara chang da, a ningli, ningrei khashut eina regret sālāk eina chara tālaga, chithang ithum seihā sālaga ngapākahai thili, kachāng akhawui thili, a hi kulashilāk eina, ngalānaopa hi, shanaopa hi kānthuihaowa. Awui kazāt chi khikhala jiakha, aruihonwui kazāt, HIV positive sāsāhaowa. Eina makanpaithu chang, atam chili HIV positive sāsāhaoda, hospital chili seihā sākhangarum china, khanaowa zimikshong sāsāhaowa. Ana seihā sālaga, ngarumhailaga ina shokhai atamli, chara mit mit tālaga ili khayang chi, iwui mirinli mamalaimanei. Leikashiya ramnaobing, Vareshinaobing, ithumwui mirin hi phaningkakhui huinā kahaili maringasei. Varivarana nali atam milaga sāran chi mashunglāk eina mathālāk eina sāsei. Mibingna Varivarana nali shitkasang chi leikhavai, nawui mirin chi mashunglāk eina, trust leilāk eina, avāvana nali shitsangkhavai sāsei. Aja khanuithotbing kachungkha, awo ayi ngarāli sakta masākathei, hekta kharam miphāphā kaji, chi masālu, kasālu da sāphā chi, mamichākhangai, mamangkhangai. Ana nali chākachotda nganaokahai, ana ning mathila, ning maringphāla zatthuihaiakha, nawui vang mirinli, nawui ringvāki kaji mirinliva, kahak kahaka khanao ngasāra kho. Nawui shonchā mahailāk eina vāra jiakha, avāvali, khararnaobingli, khayākālāk, khayāshilāk eina, nawui ningyāng tongda ning khalum chi sāchitheilaga, nali ringphālāk kahai full confidence li leingasakki kaji kho. Avāva naongarā kachungkhana, avāvali kahāng manganāla, zatphāphā sāphāphālaga chang, aja avāva kānthuihao, anaongarā sokhami masamphangla, ava ngarā kayākha bedli pilaga, hospital li pilaga, ya inao iwui kahāng nganāsāsi kajiva chang, shimpan rampamli chang, kala ari ara shaikahai chang, kala lairik tamsāsi iwui kahāng nganāsi chi, iwui nao maishihaira chang da, ava avā ngarā kayākha hospital li pilaga, mipikahai lei kho. Chiwui shimkhur, chiwui naongarābing chi, aja sokhami khamahai masamphangma kho. Iwui ngasānao akha ina seihā vāsāngarummi. Preigaharna ngamachingai, as itaona chi mathālosei da vā chieina, ina counseling sālaga seihā sāmisei da sā chieina, chaplaga i maringphālākmanei da ana hānga. Khiwuivangla, as ishāvali, ishāvāli, inina, ipreiva inina, chakshilāk eina sāhaowa. Kharar mihaowa, kakazā atamlila mayangsangmimanei. Pheisāla, arila, mathādala mangahāmithuda, ishāva zatthuihaowa. Ishi iwui, ipreivawui tui kakhuiwui vang einei da, chiwui maram eina ani, irang sālaga thāda, ara preivali regret la, awui realize, regret kasā chi, realize kasā chi, ning makhalum chi, avana thikahai chitharanli, ana ning makhalum chi, ring regret kasā chi ara, apreiva pāli chang, thāda ngathor ngaching regret pamda khalei dala. No, itao, thuikahai chi thuihaira. Napreiva mangli maphempaimanei. Chithāhaolu, seihā mathālāk eina sāngarumlaga, nani preigahar mathālāk eina Varivarali hamsanglaga, chi kharing chitharanli, nashāva kazingramli leisālala, kacheiramli leisālala, ningyāng khaung samphangra. Nanina arui chiwui vang eina ngamung ngashaolaga pamchingakha, nashāvana chikhurli, kazingramli pamsālala, chara tāda leira da hāng chieina, gaharapa hi pop pop thuichaplaga, ya, ojā, i yonhaira. Ili seihā sāmilu, i ning ngateikhuihaoke, i masāluilāke. Da nana, nashāvali leishiakha, napreivali na leishiphungra. Napreivali na mathālāk eina lum eina sāakha, nashāvali kasā kathāna. Shanaowui aman kasak hi thāda theilu da, mathālāk eina kahāng chitharanli, a hi realize sālaga, apreivali leishilāk eina okthuivākahai chitharanliva, masāngla anaomayara hi service kahaka samphanghaoda. Varivarawui sokhami matakhak, blessing comes from God. Sokhami Varivarawui eina rā kho, kha sokhami chiwui shonzā chi kathāda leikhala kaji chi, Varivarana hāngkahai horzakta ning machinglāk eina samphangma kho. Iwui ngasānao akha ina seihā vāsāngarummi. Preigahar ngamachingai, as itaona chi mathālosei da vā chieina, ina counseling sālaga seihā sāmisei da sā chieina, chaplaga i maringphālākmanei da ana hānga. Khiwuivangla, as ishāvali, ishāvāli, inina, ipreiva inina, chakshilāk eina sāhaowa. Kharar mihaowa, kakazā atamlila mayangsangmimanei. Pheisāla, arila, mathādala mangahāmithuda, ishāva zatthuihaowa. Ishi iwui, ipreivawui tui kakhuiwui vang einei da, chiwui maram eina ani, Irang sālaga thāda, ara preivali regret la, awui realize, regret kasā chi, realize kasā chi, ning makhalum chi, avana thikahai chitharanli, ana ning makhalung chi, ring regret kasā chi ara, apreivapali chang, thāda ngathor ngaching regret pamda khalei dala. No, itao, thuikahai chi thuihaira. Na preivamangli maphempaimana. Chithāhaolu, seihā mathālāk eina sāngarumlaga, nani preigahar mathālāk eina Varivarali hamsanglaga, chi kharing chitharanli, nashāva kazingramli leisālala, kacheiramli leisālala, ningyāng khaung samphangra. Nanina arui chiwui vang eina ngamung ngashaolaga pamchingakha, nashāvana chikhurli, kazingramli pamsālala, chara tāda leira, da hāng chieina. Gaharapa hi pop pop thuichaplaga, ya, ojā, i yonhaira. Ili seihā sāmilu, i ning ngateikhuihaoga, i masāluilāka. Kha nana, nashāvali leishiakha, napreivali na leishiphalungra. Napreivali na mathālāk eina lum eina sāakha, nashāvali kasā kathāna. Shanaowui aman kasak hi thāda theilu da, mathālāk eina kahāng chitharanli, a hi realize sālaga, apreivali leishilāk eina okthuivākahai chitharanliva, masāngla anaomayara hi service kahaka samphanghaoda. Varivarawui sokhami matakhak, blessing comes from God. Sokhami Varivarawui eina rākho, kha sokhami chiwui shonza chi kathāda leikhala kaji chi, Varivarana hāngkahai horzakta ning machinglāk eina